TM Han Network entute zosia la bawn un chibai. Tuni hun ah hin Mantripukhri Vaiphei veng ah nute haw tuchung Christmas hi bang gual ah kisingsakna a nei u em ti hi va en tha dingin kisingsa hitin. Zia tak ah doi gual ah Christmas mang theilo ding hung um pen maw, natna ziak ah Covid ziak ah um pen hi nang la lunggel ah bang um em, da um la sa em, a lo leh khawk le khawk ka sa di puai la ti a. Zia hi tileh, ka ngaituana chun hi leng phalo, hi lengte lak ah hin ei sukbei piak thei hing zing Pathian neite hi va maw. A ziak ah chun da um le i sa diak pua. Bible in Pathian thu'n a la gen kha, hun nunung lam leh thil hung tung dingte, haksatna hung tung ding, hi phalo, hi se hung leng ding, kitha kimat, kido gâl hung tung ding ti kha tawh kiton ahin, Pathian thu tawh i ngaitua le da um in le ka sâng diak pua, a hung tung ding him in le ka koi a. Hi chu keima koina. A ti leh, Christmas thil lawk le hi kawm a maw. Christmas ahi nang la lungthim ah Christmas la um pen pen maw, nang la doitel khat ei gen piak inla maw. Lunggil a vak um ti chu labu i phet lo leh i geldaw hile um pua, min a hung sak leh i zui ziang la hi he, lungphut ten ten hi ti hi. Kigeldaw vak lo di ta hi la. A khawk puipi maw ka leh ti chu khenkhatte chu nute haw lunghel tak tak a maw. La khat a la doi ngawi ngawi a la um kha sek a, ziak a chu a um kha em ti ka hung dot thu u maw. Kipak um e le. Pi, tuni ka hung dot nop ui chule maw, government in SOP chuam chuamte haw a hung siam tau a ti leh, nitâk kikhop la hung buai ta maw, curfew te haw hung um chuleh, mi la 20 khel um khawm theilo ding ti, ti gual a doi gual ah Christian khat kihi, Christmas hi maw i ngâk la ma ma hi, i doi gual ah kimang theilo ding ki um pen hi nang bang ngaidan la nei, i chu ei vak genpiak lechin. Kei ngaidan a chu maw, tu i ngâk zing uh Christmas hi, bang gual in government in mat theilo ding ti le leng an, keima lunggil tak in vang an, pauchapna hoi tak ah kilan leh, government vaihawmtute leh a lungthim sunêmtu Thagau Thiangtho chun hung sunêm thei intin, hoi tak ah kimang thei in a ti chu ka kinêmna lai i tu tiang ahin. Kipak um a, kinepna lian takte neina lai maw Pathian jal a, i chu kipak um tak ahi. A ti le Christmas hi tung di tau maw, naichan um ta Christmas late haw le hung kisa ding ka gingcha. A ti leh la lunggel a maw, nang Christmas tawh la ahin, la doi pen pen, Christmas la maw, la doi pen pen khat ei genpiak inla maw. Ahi thei vang leh chang khat cha, line khat cha le le vak sak piak lechin ka ti ua chu la pi. Kiphalo cha labu i et lo le. Line khat bêk hile le maw, ei vak sak piak mai mai le cha kai kha. La ka sak de maw. Eden pâkte kha ka doi chu. Eden pâk hoi chungnung pâk lawnsak dingin, hukdampa dang him piang nawi pua'n a, Lal lungdam kum hukdamna ni kipak um, eihaw i chan thei ziak un vangpha i hiu. Pâk hi ti ve, lemna Lal hung piang chu, a pâkna lei leh van thang vel hen. A kipak umna lawm lawm e la, thiam ma ma chu la pi. Lunghel le um a, zia chan chu ka vak het nop u leh ka doi u maw. Pite haw, nute haw lunggel a bang bang um em ti kha kisingsakna haw kha ka vak het nuam u, TM Han Network ah kipat hung keu chu ka kipak tak zet ui aw pi. Ka kipak e, kei le ngo zawk chi pai ka. A kichai lo lai em. Ka hung dot nop chu maw pi. Christmas hung tung de ta maw. Nidang gual ah, hun dang gual ah Christmas i mat gual mang theilo di hi u maw. A ti leh zia Christmas kum dang ah i mat gual ah kimang thei talo ding um pen hi maw. Nang bang ngaidan la nei em, puaknot um la sa em, a lo ei leh nang la lungthim a um maw. Zia gual i mat thei talo di bang hem, nang a pat ngaidan um pen chu ei vak genpiak lechin ka ti ui chu. Christmas hi pi chu kimang nuam dak u, Pathian in kumtuang ah i kinepna, i kineppi pen uh hi maw. I mat nop pen ahi ziak a ti gual hi, i doi gual ah kimang theilo ding um hi maw. Bang hem nang la ngaidan puaknat um la sa em, a lo ahileh khawk la sa pua em, ei va genpiak le chin. Khawk kisa ngei da ka, khawk kisa da hi government chun i chu bawl ta le le, eima Christiante chun mang ka i ti leh mang ing di ka. Kipak um a, mat di ti leh mat di ing maw pi. I ngâk la ma ma maw. I Pathian, a Covid chu i kichâk chu Pathian sâng ah bang khat zaw le pua maw. Pathian ei siampa chu maw. Ama zawk chu i ngaisâng zaw chu la. Pathian in thil bangkim a siam thei a maw. I Covid haw chu ama â ding ah bang a pua chu la. Hi chu hileh Pathian a kinêm tak ah mang le hen bangmacha khawk pua'n ka ti. Kipak um a maw pi. A ti leh Christmas tung di ta u, Christmas la maw. I la doi pen pen khat ei genpiak inla maw. La hetnâk la hileh line khat chai le le vak sakpiak ti leh. Lal pian hun pâkcha. Bang a ti ta? A lun kit tai. Eden thân ko, khangsu a hung lian hi. Malaipi le pute'n a mu phâk lo, Saron pal chawi in leng hi ti. Aw, ka Lal Nunnêm, a dik le dik na. Nang hin ei panpi in, a chun le zo ka a, selai nau bang a ka na mun chu ka ngai. Kipak umna lawm lawm e pi. Hung chibai ka. Zia chu ka he nuam e aw pi. Ka hung dot nop ui le maw nu. I het tâksa gual a tu chung hi government thupukna dungzui Christmas hi doi gual kimang theilo dingin a um ta maw. Mi umkhawm ding zat ti vel, nitâk lam curfew ti haw ziak ahi maw. I doi gual ah kum dang ah hoi tak cha i la mat sek chuleh i ngâk la ma ma Christiante'n Christmas maw, doi gual ah mang theilo ding i va um eng uh hi maw. La lunggel ah bang a um em, nang ngaidan ei va genpiak le chin. Lungkilamdang a um. I dam sung ah tung kha lo maw. Ahinla kawi khat ka ngaitua le, tulai ka lungthim a hung kilang thak chu, Christmas mat dan haw hile ngan, Pathian in la Christmas mat zozai uh hile, ka khop ei ti ta'n a ka tina khat um a ta chu tu hi. Ziak a chu Pathian in i insung ah hi lockdown a um pua maw. Kochuam ah i mat theilo thak le le i insung ah i lungthim ah kha Pathian thagau in na a sep theina ding ah nasa tak ah pan lâk zawk ding ahi ti ka ngaituana um e tulai ahi. Kipak um ma ma ing a, a ti leh Christmas hi, Christmas la maw, hung tung ding ahi tak zia Christmas la la lungthim ah kilang ma ma maw, a um pen pen kha ei va genpiak inla maw. Guatsa Lal Immanuel, Adam suan, Adam suan thim mangai ta kha, Guatsa Lal Immanuel ti kha, ti khan ka lungthim ei khoi thak chu tu kum a ding ahi. A le kipak um a maw nu, Guatsa Lal Immanuel kha maw. A le la zia tiang chu ka vak het nop ka doi uh hi maw, kipak um ma ma e aw. Dotnop neucha ka nei u maw, Christmas tawh kisai hi, zia chu hung dong ing ka tin. Bang khat ei, i gam government in thupukna hung siam thak maw, SOP thak dungzui hin Covid ziakin Christmas hi doi gual ah kimang theilo ding a um ta maw. Kum khat veng veng i ngâk la ma ma, ei Christiante â ding ah Christmas ti gual ah doi gual ah mang theilo ding i um eng uh hi maw. Bang ngaidan la nei em nang, la lunggel ah um pen chu ei va genpiak le chin. Ngaidan le ka nei chuam diak pua hila. Hiti gual ah ei bang khat government a hung bawl ta ahileh, bang he, thei dan dan a, bang he, in mun a maw, ei lunggel tak ah Christmas mat chu pha pen lo hem ka ti. Kipak um a, zia di ma chu le hung hi ding i ta maw. A ti leh Christmas hi naicha tung di ta u maw. Tamtakte haw'n kithil lawk tho ahi. Christmas la la lungthim ah um pen pen maw, la doi pen pen, nang la la doi pen pen khat ei gen piak inla maw a la kha. Ahi thei vang ahileh line khat chai leh lei vak sak piak lechin. La sak hile la kibawl thei pua. Ei an kipâk um, hukdampa hung piang chu ti hi ka lunggel ah um pen chu ahi. A la chu line khat chai leh le, a chorus leh le khawlo e chu vak sak piak lechin. Ei an kipâk a um, hukdampa hung piang chu. A van la kha ta. Kho pui, kho pui, kipak um a. La sak le la thiam ma ma chu la. I zi chan chu ei chu ka vak doi u leh ka vak het nop u maw, nute haw lungthim a um zia hi ka chu hung vak lut kei u ka kipâk tak zet ui aw. Christmas hi hung tung de ta maw. Hile le Covid ziak ahi government in SOP thak hung siam a maw. Mi tamtak la ki um khawm theilo ding, chuleh nitâk la curfew um kit a maw. Hi kum dang a i mat gual a kimang theilo ding ahi. Kum hi chan hi, kum bul a pat i la ngâk la ma ma Christmas hi tawh i gual a kimang theilo ding hi maw. Nang la lunggel a um maw. Bang ngaidan la nei am zia pen chu va gen piak lechin. Ei lunggel a chu mat thei chu i doi ahi maw. Hi zing ta le le mi khawvel chia dan pua hi tan tin, i mat theilo tâk ahile le i in mun chiat ah hoi deu ah i Lalpa Jesu Khrista pianchanpha chu insung tin ah i lunggil chiat ah piansak di hi mai lo de hem ka ti mai e. Kipak um a, dik le dik hi ma maw. A ti leh Christmas la, la doi pen pen, la lungthim a um pen pen maw, khat ei gen piak inla, ahi thei vang leh line khat chai la le vak sak piak lechin ka doi. Hile le a la bêk chu ei vak gen daw piak lechin. Ken ka la doi pen chu hile, lei a hung piang van lal chapa chu ti chu hi. Kipak um e le aw. I chan chu ei chu ka hung na ziak chu. Nopui le maw nu. I het tâksa gual ah Covid-19 um ziak a maw, Christmas hi hung tung ding ta, i Christian te'n i ngâk la ma mau hi. I doi gual a mang theilo dingin um u maw. Mi la i doi zat um khawm theilo ding chu tawh, nitâk la curfew um kit ei leh, ti gual a kha Christmas doi gual a mang thei talo ding ah ki um mai hi maw. Kum dang gual a mang theilo ding um pen hi nang la lunggel ah bang a um em maw, bang ngaidan la nei em, hi chu ei va gen piak lechin. Tukum Christmas, khawvel buai ziak a i mat theilo hi puakna ta um ma ma zing a, gingtute â ding ah i kinepna pen uh leh, mun chuam leh gam chuam umte'n i kineppi pen uh in lam zuan ding leh i in mun lum ah mat ding hi i la thil pen uh leh sungkuan kim ah mat ding hi i thil pen uh hi. Zia chu tukum in ahi thei ta pua maw. Ahi theilo hi puakna ta um a, a bang chu hileh, i umna mun chiat ah a mang thei kham kham in i insung ah le i mang thei ah i lunggil tak ah, Lalpa pianchanpha chu lunggil tak ah i lunggil ah Pathian, Jesu Khrista hung pianna lop ding ah i kisingsak pa kha a poimaw pen ka sa, da um le ka sa, sungkuan kim ah i mat theilo ding hi da um ka sa. Zia lo ah chu gingtute hi a kipawlkhawm ah kisulimtua i hi ziakin, kipawlkhawmna a biak in ate lim tak ah i kikhop leh chu khat le khat i kisuhaltua a, i Christmas mat le a nuam chuam in ka he, tu chung ah hin lunglen um diak ding dan in ka gel a, zia chu phamaw ka sakna pen ahi e. Christmas hi hung tung ding ahi ta maw. Tamtakte haw'n Christmas la le kisa gam ding ahi ta, zia kha la lungthim ah Christmas la la doi pen pen maw. La lungthim ah um pen pen khat ei vak gen piak inla, ahi thei vang leh line khat bêk ei vak sak piak lechin ka doi nâk lai ve chu. Kei chu, Christmas leh ka lungthim ah um pen pen chu Bible chang ah kha le, belampute thilmu dan jan giak ah chia lai u maw. A la chu hileh zia belam chin jan lai ah chun ti kha hi. A sa ding, sak vang chu vak sak dang ka tin ka aw hile a hoi pua zia la hi chu. Kum sin tang leh ka lunggil ah belampute haw thilmu chu, thil kipâk um ahi dan kha maw. Zia kha ka lung sukha pen dan in ka tulai tak dinmun ahi. Keu veng chu tu hi ka kikhop khawm u leh le châng châng leh Christmas la ka sa ua, zia la chun ka lungthim a sukha pen a, ka doi le ka doi pen ahi ti chu ka vak phondok hi he aw. Kipak um ai leh zia chan chu ei chu ka holim nopnau maw leh ka het nop u chu kipak um ma mai aw. Ka kipak e kei ve. Aw pi, ka hung dot di chu maw, Christmas hi hung tung ding ahi ta maw. Hilele, i gam chu i het tâksa gual in natna la um tak khat a hung leng a maw. Zia kha government in um ding dan, toi ding dan a hung guanggal piak a maw. Zia kha ahileh chu i doi gual a Christmas kimang khawm thei talo dingin a um a maw. Mi la tampi ki um khawm theilo ding, chu tawh nitâk kikhop haw la hung hi theilo ding a um hi maw. Nang bang ngaidan la nei em maw? Da um la sa em, a lo leh khawk ka sa puai la ti em maw? Zia chu Christmas i doi gual i mat theilo ding pen hi la lungthim ah, la lunggel a um pen chu ei vak genpiak lechin. Lunggel a um pen chu da um sa di pua bawi, i mi i pina pat ah i la bawisa hi ziak a maw. Da um di ko bang kigen de i le la khawvel chi dungzui a ta maw. Ahi chu en a da um i ti leng le bangma hi thei da um pua. Ahi chu bang kilo maw, khawvel puak hi mai lo di. Khawvel um puak dan dan chu um phot mai ngai ta chu la maw pi. A ti leh kipak um a, Christmas hi tung di ta u maw. Christmas la la doi pen pen khat ei genpiak inla maw. A la min ei genpiak inlang zaw leh line khat cha hile le la hetna tiang tiang kha ei vak sakpiak lechin ka ti ui chu la. Ka he pui bang pen le ka doi, ka doi ngen chang. Ka doi ngen chang hi bang le ka doi em la bawn kihelo chu maw. Min a seu leh i vak sak thu sek a. A la gen ding pen leh la têl ding pen chu he chet lo maw. Chamna lengpa a piang Bethlehem hi ti chu sa thei e, i lungsiat a ko bawi. Va gen tak kit ti pi kha ve. Chamna lengpa a piang Bethlehem a, Jesu dam lai lung pen Kanaan gam nu ti chu ka lung a chi. Kipak um ma ma, la thiam ma ma chu la, chamna lengpa a piang Bethlehem a maw. Zia chan chu ei chu ka het nop u leh ka dot nop u maw, ka pi pat a ngaidante haw. Kipak um ma mai aw pi, a la dam inlang, Christmas le nuam tak a mat di dan ngaitua leu hin u maw. A le le. Hile kum dang ah Christmas hi mat gual a kimang theilo ding um ahi chu tu hi. Zia hi bang ngaidan la nei em maw? Ei Christiante â ding ah i ni bik poimaw pen pen, zia gual ah i doi gual ah mang theilo ding i va um eng hi maw? La lunggel ah bang a um em ti ei va genpiak lechin. Mihing, i khang a le i la tuak khâk lo ahi maw. Tukum chu kum 2020 a khawvel in a mipi'n leh a si a sen in a khawvel zosia, ei gam sung hilo, ei kochuam sung bep hilo, i nam sung bep hilo, a mipi zosia'n, a khawvel zosia'n zia hi i la thok ahi'n, ahinla, i Christmas a dik ah ei Christiante ni poimaw Christmas, Jesu pianchanpha hi, biakin ah nidang gual in nêkkhawm a hem ahiloleh thu leh la ah kipawlkhawm theilo leh hinle, kei ngaidan in, i umna chiat in i lungthim mun hong chiat leh hin uh, zia chun ei â dingin thagau lam in malsawmna tamtak hung tun dingin ka gingchai. Kipak um a maw. La lunggel ah, la lungthim ah nang la la doi ma ma Christmas la maw, ei genpiak inlang, zia chu ahi thei vang leh châng khat ahiloleh line khat chai leh lei vak sakpiak lechin. Limna kawlni chu a hung suak ti kha maw. Ka doina pen chu hileh a châng tawpna pen pen ah, i lungthim mun awt chiat leh hin uh, go thil dang a ngai puai, a ti kha maw. Zia kha a dik ah tukum Christmas mang theilo, a mang thei le i um mai thei, a mang theilo le i um mai thei maw. Zia chun i umna chiat in, Pathian biakin in chia theilo leh hinle i umna chiat in i lungthim mun awt chiat leh hin uh, hi chun ei â dingin Lalpa hung piang thak thak kit dingin. La doina pen pen a châng pen chu ei vak sakpiak lechin maw. I lungthim mun awt chiat leu hin, go thil dang a ngaina diak puai. Kipak um e aw. la ma ma Christmas hi doi gual a kimang theilo dingin a um a maw. A ziak chu Covid hi a hat a, i gam ah hin chuleh government in SOP thak hung siam hi maw. Mi 20 khêl la ki um khawm thei talo ding chu tawh, nitâk leh curfew um ngal kha. A ti leh hun dang ah, kum dang ah Christmas i mat gual kha kimang theilo ding ahi ta maw. Zia chungchâng ahi, bang ngaidan nang la nei em maw, la lunggel a um, bang ti gen de, la puaknatna hem a lo ahileh, a mat ding dan zia gual hileh le i thei tho la ti em maw, la lunggel a um pen pen ei va genpiak le. Kei gel dan ah chun, hi Covid tu hi, eiu Christiante â ding ah chun maw, Covid hi, bangti di hem, eiu chun kum heite haw hi mang, mi tamtak kipunkhawm a man theilo ding ti haw chu a kigen ah, hilele, phaisung dung ah le Meiteite haw hi tamtak kum hei, kichênna kin haw le nei mi tamtak tak le kipunkhawm tho ahi maw. Hi kum hei chu man mawna ding chule ka gel puai, bang ziak em tileh, i veng i veng ah um chiat hi midang pa, mun dang patsa mi a hung di le a um diak pua maw, eima khawsung mi sek sek ahi ziak chun. Christmas la, la doi pen pen maw, ei genpiak inlang, ahi thei vang leh line khat chai leh lei vak sak piak le chin. La leng kisa ban kisa thei lo. Thadou a maw, bang a maw. Bang hile le khawk puai, la doi pen pen Christmas la. Kei la doi chuleh Jesu pianna Christmas ahi ti pen khu maw, hi kha ka doi e. Lei vak sak piak thei di line khat chai le le. Jesu pianna Christmas ahi, hung lung ah i kinepna ahi. Hon ta na. Kipak um talua aw. Zia chu ka vak he nuam u maw. Nute haw lungthim ah bang bang a um em tulai ah Covid ziak ahi maw. I doi gual ah kikhawsak theilo hi Christmas haw la hung tung di hi zia kha bang gual ngaidan na nei em tite haw ka he nuam u la hung kiu chu TM Network ka kipat maw. Kipak um e aw. Christmas doi gual a mang thei talo ding ki um mai hi maw. Hun dang a la um kha lo kha, tu kum ah hing um eng hi maw, bang ngaidan la nei em maw, la lunggel a um pen chu ei vak genpiak le chin. Ka lunggel a um pen chu maw, ziate chun a hung gen haw hi mang theilo ding ah i um ta chu maw. Tu hileh mi gen dan ka vak het kit chu hileh, tu mat kit thei ding ah, ei hung bang khat CM pa ti vem chun a hung gawn kit tai a tiu leh zia ka het ni chun ka kipâk a maw. Zia lo ah chun le Pathian in mipi pauchapna hi ei dawnhui diam ti hi ka lungthim in ka gel a. Tu hi ni thum zet kikhawm kit thei ding ah, Christmas mat kit thei ding ah um tai ti order ka het ziak ah chun ka kipâk i. Pathian kiang kipâk thu ka vak gen nuam i. Kipak um a maw. A masa mang theilo ding um kha kha chu da um a maw. Tu hi zia gual le hung hi kit le, a le lam kipak um a ti le maw, nu a tawpna dingin, Christmas la, la doi pen pen khat ei genpiak inla maw, la Christmas la têl dingin. Zia chu ahi thei vang leh line khat chai leh lei vak sak piak le chin. Kisakhel kha ne. A sakhel lam kha chu a khawk puai. Kei Christmas la hi ka doi tampi um a, hilele tu ka vak lung ah hung kigeldok chu hile, lei a hung piang Vanlal Chapa chu ti hi ka lung ah hung kilang i. Hung piang Vanlal Chapa chu, a ngilna pâk ui, pâkna chawi ngailo hi. Ti chu hi eng. Kipak um e. Zia chu i chu ka hetna pu chu maw, nute Mantripukhri Vaiphei veng a nute haw hin bang gual lunggel a nei u em maw, tu ah Christmas mat ding hi doi gual ah kimang theilo ding gual hung um eng hi maw. Chuleh lunggil ah la umte haw kha he nuam ah TM Network te maw, nute haw kiang ah hung kiheu chu ka kipâk tak zet ui aw. Kipak um a, zia chan chu ahi ta Mantripukhri Vaiphei veng a nute tawh kimutuana.